Hwnkhe khapni takhuk tei bukhuk song, tini norokno ani video ni tola o norokno ang link khlai rwjak, norok ani o link o habwi norok je paina muchungmani norok pailai di, hwnkhe aswkno norok naithok, norok ni mokol bai chajagwi tongkha hwnkhe norok dam kwlai phano wngthung, dam phano wngthung, norok paina di. Aswkno jotono no hambai. Takhuk tei bukhuk song, tinini ani kwtal video o norokno jotono no lamsogo tei khulumo. Tamni hwnkhe norok ani video no nainani bagwi norok muchungwi tongkha hwnkhe norok subscribe khlai di, tei o video no puila simi paithak jora norok skip khlaiyawi nai tongjadi. Hwnkhe phari chwng tini chwng wak chwng kaham khe rilaino, chwng jotono wak chwng jotono sok tongo rinani bagwi. Hwnkhe phari chwng o wak rokno chwng rikha hwnkhe chwng bini bisingtwi chwng tamo bobo hai chwng income manwi man. Khe chwng wak bwrwi paikha hwnkhe tamo wak bwsa barwi mano. Tai wak bwsa barwi chwng bini bwsano chwng phalwibo chwng income khlai mano. Hwnkhe chwng oboni bisingo chwng teibo chini nukhungo chwng income khlaina muchungwi tongo hwnkha hwnkhe bahai khe chwng teibo income chwng rang choryawi nukhungo chwng bahai khe rang wngwi tongnai. Chwng tabuk romdi sapta kaisa watwi phaima bai se chwng laba ranai rok chwng hai bigra nukhung rok norok nugwi tongkha nani nokhuk bwswk jora twi kosto sebo sitra nokhuk ani. Hwnkhe hai phano chwng labar to rai tongwi kisini se 100-200 buphang hai. Hai phano chwng o 100-200 bai chwng tamo pusogwi manya. Kahaini bagwino chwng tabuk wak rina nangnai, chwng pun rina nangnai, chwng tok rina nangnai, musuk rina nangnai, tai pukhiri tongkhai pukhiri o a phiyokna nangnai. Chwng abo chwng aswk kwbang phiyoknani ya. Chwng komse komno pukhiri o 300 hoite chwng 400 jora rok phiyok ang kheno chwng omo hai chini adakani pukhiri rogo chwng aramse chini bosorono chwng 50-60 hajar income khlai mano. Kwthwng aro income kaisa manwi thangkha watwi jora, hwnkhe nwng tabuk tok, hwnkhe nwng tok bo nini tok no 10-20 ta tongo hwnkha khe tok lamang nwng aro 500 khe phalkha khe se 20 ta ni dam bwswk phai tongkha ang hisab manliya. Hwnkhe tabuk pun, pun bahaino nwng char pasta puma khlai tongkha khe nwng aro bo pasta pumani bwsa kwnwi hwnkha khe bwswk 10 ta, khe 10 ta 3000 khe phalkha khe ang aro bo hisab maya se wng thangkha. Khe chwng abo hai kheno chini nukhungo side income chwng khlai tongmani. Khe labar tabuk haino extra, chwng abo extra ya, chwng obo baino chwng chologwi tongo. Hwnkhe naidi, chwng je samungno chwng khlaina thangkha khe chini bwkha chwng kisa chikono. Tani bagwi chwng mal mata jinis no hwnkha khe paitwk hwnkha khe thwra thwino ang charwi da mano, charwi da maya abo hai uansugo. Hwnkhe tabuk chwng bahai khe charwnai hwnkha khe nwng tamo nini thani o bithi tongna nangnai. A bithi hwnkhe tabuk ada chaya wngma rok, kirimiri rok, tai nini liver rokni, iron rokni, aborok chini tongna nangnai. Hwnkhe habni takhuk tei bukhuk song norok bahai ma tong, tinini o video no naiwi norok chajak hwnkhe ba norok subscribe khlai di, tai comment kaisa khlai di, like kaisa khlai di. Teibo obo hai video naina muchung tongkhe norok share bo khlai di, joto chini borok rok nukna twi khe. Aswkno jotono hambai, khulumkha.